Hello and welcome to Hornbill TV. Moi Akivito. Miss Sumi 25th anniversary la organizing committee aro Sumi Totem Ho pra Monday de meeting thaki kena July 5th te Miss Sumi contest thakibole karne May 20th pra audition lobole kotha kurise. Artist manager Atheli Zimomi pra Hornbill TV ke koise ki Miss Sumi to khali Zunheboto te thaka chukri khan ekla karne nohoi, hoilebi Nagaland laga jaga alag alag te thaka Sumi chukri khan sob bi participate kuribole paribo. Tai janaise Miss Sumi contest Town Hall Zunheboto pra lobo. Audition to Khonheche Cafe pra lobo koise, kote pra top 10 contestants khan ke silver crown to karne select kuribo. Meeting te STH, editorial committee aro organizing committee members khan bi meeting attend kurise. Miss Sumi contest is organized by the Sumi Totimi Hoho. Miss Sumi contest is not confined to Zunheboto district alone, but is open to every Sulumi from Nagaland. Miss Sumi Silver Jubilee is scheduled to be held on 5th of July 2022. In today's meeting, the organizing committee resolved to conduct the audition on 20th of May at Koniche Cafe, Zunheboto, where 10 top 10 finalists will be selected to compete for the silver crown. This year's competition is going to be a very tough one because it is going to be a race to become the silver queen.